Orang Sasak mempunyai cara yang unik dalam mengungkapkan perasaan yang mereka simpan dalam hati. Seperti sesenggak atau peribahasa yang biasanya digunakan untuk menasehati atau menyindir dalam bentuk perumpamaan-perumpamaan. Kemudian, lelaka atau yang biasa disebut buaq laka ini merupakan puisi lama yang berbentuk pantun karena terdiri atas empat baris yang berisi sampiran dan isi. Sastra lisan lelaka merupakan salah satu bentuk kebudayaan daerah yang berkembang di tengah-tengah masyarakat Sasak di Lombok yang diwariskan secara turun-temurun secara lisan. Jadi, tidak mustahil pada suatu saat seiring perkembangan zaman, sastra lisan khususnya lelaka maupun sesenggak ini akan hilang tanpa bekas. Aktivitas besenggakan, belakaqan atau bekayaq pada zaman dahulu di kehidupan orang Sasak akan sering dijumpai pada kegiatan-kegiatan tertentu seperti pada menanam atau memanen padi di sawah. Pada masa menanam dan memanen padi tiba, bajang dan dedare Sasak akan beradu kayaq atau belakaqan di tengah sawah. Konon, banyak wanita Sasak yang akhirnya menemukan pasangan hidup melalui aktivitas bekayaq atau belakaqan ini. Wah, romantis ya. Seperti apa sih bunyi lelakanya? Tongkrongin terus videonya ya. Semeton jari senamian, tipa pelungguh saq ndeqman subscribe sila subscribe. Ndeq lupa klik tande lonceng. Adeq saq ndeq ketinggalan video terbaru leman Sasak Horor. Matur tampiasih. Beli benang jari penjait, motek paoq dait mamben. Mbe kentan yaq bedait, ngoneq lalo ariq wah kangen. Ape kuning leq semawaq, kanak kampung besempede. Ape unin kuah salaq, ndeq ngampun rede-rede. Mun bebele ariq lambah lembait, tikus mate ariq ie kaken tahu. Ndeq mele ariq pete saq lain, irup mate ariq ate bebalu. Bau paku ariq bawaq bile, bale jurang atas lendang. Mun kemauq ariq kance side, mate doang ariq jari seang. Buaq bageq leq kebon amen, bageq gawah leq gerani. Bengaq laeq te saling kangen, ndeq kudayaq leq ingker janji. Ndaq rampen kenyamen dese, sekat laloq bebuaq malik. Ndaq beng angen sede, sekat laloq solah malik. Ndendeq beli bate nani. Bate nani loyaqan lebur, ndendeq peleq dedare nani. Dedare nani loyaqan popor. Ndaq beli ensune jari ragi. Lamun gaduh ragi loyaqan kunyiq siq raos. Ndaq saduq terune nani bejanji. Lamun bejanji loyaqan uni siq raos. Mun keliu bangket marong, mun kemendeng jari kandoq, timaq siu kancen taworang, jeladeng jari penandoq. Bau paku ileq-ileq, bau romot leq embung tiang. Lamun aku ndeq bimiliq, talon bimomot nyangke biang. Batu bireng adiq leq penamaq, bau laos leq dese Marong. Mun pengileng ndeq ko kawaq, mun pengemos gamaq siq ko anyong.